ces peb tag npaum li ntawd yog ua cas? Ces peb mus nyiag kab teeb saib na, nws muab tus ntxhais khi tes khi taw rau saum txaj, es cas ua li ntawd peb tsis to taub li. Kwv tij tias nej lam hais saib tsis tau peb tsis peb nplua nej lawm cov hluas lauj. Hais li nej hais ko tsis txhais tau tias yog leej txiv tham tus ntxhais lawm no lauj. Peb tsis ntseeg nej kuj nug nws tus ntxhais. Ub, lawv thiaj li cov kwv tij thiaj hu tus ntxhais mus tham ces tus ntxhais cia li quaj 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 quaj. Tab sis mas leej txiv laus ntawd yog thaub laus muab rau ntsia pob ntseg os. Thaub laus tias, yog koj tseem muab kuv coj mus rhuav rau cov kwv tij mas kuv muab kag nkaug kom koj tuag kag li nawb. Nws ntshai los, nws ntshai ces nws ub xyov, nws tuaj txog ces nws quaj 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 ces nws tias xyov yuav hais li cas thiaj zoo los tsis hais los tsis zoo, hais los tsis zoo. Ces hais kiag los yom, tias muaj dab tsi los ces txhob zais, qhia kiag los peb thiaj pab tau koj. Ces cov Hmoob Khab los muaj ib tug coj noj coj ua kuj ntse thiab ne yom. Thiaj hais ces tus ntxhais thiaj qhia hais tias twb ua ntev los lawm. Puag thaum nws me me yeej muab nws khuj li ntawd los mas nws txiv yog thawj tug los nrog txiv neej los nrog nws pw ntag no ces mas nws txiv hais tias nws niam tuag lawm ces tus ntxhais nws txiv twb yuav los ces cia li leej niam tuag ces leej txiv cia li nrog tus ntxhais ua neej mus xwb, leej txiv tsis nrhiav niam tshiab es kom nkawd ob txiv tub ua neej mus txhob tham lus no yom. Tab sis tus ntxhais tsis kam, vim tias leej txiv niag pem tes dab dab tuag cig ib sab ko taw thiab, tus niag dab dab tuag nws muaj ntsis tes ruam thiab ne ces nws tseem hluas hluas thiab nws ho tsis lub siab tuaj tsis tau li ntawd, nws yuav Hmoob nws yuav hluas nraug no ces lawv thiaj hu leej txiv tuaj tham. Tuaj txog ces cov kwv tij ces cem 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 hais tias yawg, yawg Xeeb, es koj tus ntxhais tuaj hais li ntawd thiab nws cov Hmoob tuaj hais li ntawd es puas muaj tiag mas? Nws thiaj li lees hais tias, es kuv nrog kuv tus ntxhais pw xwb ces ho txhaum mej. Cov kwv tij ua heev, cov kwv tij tias yawg, es koj nrog koj tus ntxhais pw tsis txhaum thiaj tshuav dab tsi thiaj mam li txhaum no mas yog. Yog tias dhau qhov no ces peb cab koj mus kaw xwb, nws txhaum cai loj heev li no ces thiaj muab nws cem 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 ces cov kwv tij tsis pub. Koj puas cog lus hais tias koj yuav tsis ua li ntawd? Nws tsis cog lus li ntawd. Nws zaub nws mov nyob nws tsu nws yias ces nws noj xwb. Ub, lawv saib nws tsis tshua teem kuv loo ces lawv thiaj tsis kam. Yog no ces koj tus ntxhais peb tsis pub nrog koj nyob lawm, nrog peb nyob rau qhov koj muab ua tsis yog. Teb chaws hais peb tsis yog hais koj hais peb lawm ces peb tsis pub. Koj yuav ua li, tsis pub los tsis pub kav liam, rau qhov nws nyob ntawd ces kuv tsuas paub noj xwb las. Ces lawv cem cem cem, lawv neeg ruam tsis tsawv ces lawv tsis zoo ua li cas thiab, kwv tij muab cem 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 ces cia li, ces tsis ntev ntawd ces ib lub zos tawg ces Nyab Laj twb muab nws ntaus tuag. Tus pw ntawm teb ces Nyab Laj tuaj ces tus niag ruam ruam pheej npam ntsis lag ntsis thiab ces Nyab Laj tuaj hais ces nws loj tes loj taw ces nws ya tso ya mus muab Nyab Laj nkaug thiab, nws muaj ib tug niag riam Hmoob ces Nyab Laj tuaj muab nws txhom ces nws muab Nyab Laj nkaug tuag ib tug thiab no ces Nyab Laj cia li rho qws muab nws ntaus taub hau tawg tag. Ces tus ntxhais kuv hais nws muab deev deev ntawd nyob pem teb ces tab sis twb yuav txiv os, yuav tus hluas nraug ntawd os. Ces tus ntxhais hnov dheev ces tus ntxhais quaj lub quaj liam pem teb cia li tsis hlais yeeb ces cia li pluav lub pluav liam ob tug los kom txog li maub los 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 li ces tus vauv chim, tus vauv tias, yog los mas, tos koj ua luaj koj txiv thawj tus nrog koj pw ne, koj thiaj ua luaj ne. Yog koj txiv yug koj, yog koj nco mas tsis tim koj yuav mob mus tuag tsis tuag twb tuag. Tias koj yog ua luaj ces yawg ntxhais xav xav, ces niag ntxhais nws tsis muaj los. Tag kis los txog ces nws tuag twb lwj lwm. Ces nws chim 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 ces peb mus pom tuag ces tuaj nws hais rau peb hais tias, qhov nws los tsis tau mas yog nws tus txiv tsis zoo siab. Kuv tias koj tus txiv hais yog lawm vim tias nws hais li no yeej yog vim tias yog nws yog txiv thiab. Tiam sis vim nws nrog koj pw thaum me me los twb yog lawv xav zoo kawg thiaj yuav koj, es nws txawm hais no koj txhob chim. Tuag tsis tuag twb tuag thiab, nws yog niag neeg twb ua siab phem rau yus mas koj tus txiv yeej hais yog, koj tsum yuav li nws hais. Ces nws quaj quaj los txog mas quaj dag lias lauj, tab sis niag vauv tsis quaj los. Los txog niag vauv ob nyuag hnav ces niag vauv cia li so ntswg ces ntsia twj ywm xwb, tus ntxhais mas mus quaj dag lias lauj. Tus niag lwj lwj los tseem mus plhws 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 quaj dag lias, kwv twb kwv los tseem mus rau ib tug pas nplawm yoov mas mus zov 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 quaj quaj dag lias thiab lauj. Ces cov mas tsis muaj leej twg hais tab sis nws tus txiv hais nws phem phem os. Ces cov ntxhais niam coj pais yuav txiv tshiab mas peb pom nws lub qhov muag muaj coob tus nyob teb chaws Los Tsuas yeej zoo li ntawd na yom. Ib txhia tib neeg nws yeej tsis ntshai tsam teb chaws hais nws ua tau li ntawd. Teb chaws Amelikas no kuv raws li kuv hnov tseem muaj qhov tu thiab yom. Ces yog no peb cov peb niam lawv coj peb los yuav txiv tshiab los yeej ntshai ntshai kawg, tab sis peb cov no mas hais dawb dawb hais tias yog peb mas leej twg ua tsis tau na yom. Peb thaum peb me los peb yeej muaj lub tias ua li ntawd tsis tau vim peb nyaum nyaum ua li ntawd tsis tau. Ua li ntawd ces yeej paub tias txhaum cai tau nti ua tsis tau thiab tsis muaj lub siab ua li ntawd. Niaj hnub no yus muaj tus pov ntxhais yus ho tsis muaj txiv los yog tias hnub nyoog muaj li 14 15 los yeej tsis xav coj mus yuav txiv tshiab thiab yom. Muaj lub yeej tsis xav hais tias yog ib tug txiv neej paub tab hnov xaiv tej no yuav tsis muab. Tab sis tsam mus ncaj tej uas tsis paub tab ces thaum ntawd muaj teeb meem ces yeej muaj yus muaj lub txhawj thiab na yom. Tab sis tsuas yus xav xwb, nyob tej twg yog siab neeg yuav tsis ua thiab. Ib txhia txiv neej yog txiv neej nyob lawv muaj siab muaj ntsws lawv tsis xav tej no yom. Ces kuv lam tham tham li no xwb, thov txim ntau thiab. Tej qhov tsis yog nej ho zam lub txoob pub thiab, ua tsaug ntau. Nej tus twg muaj no ces hais pub rau peb mloog thiab, cov me nyuam haj yam thiab lawm os. Xaus li no xwb os.